Кәсібіміз үшін істедім, ал сен коммерциялық телеарнаның жарнамасына түстің. Коммерциялық жарнама? Сонымен онда тұрған не бар екен? Қанжар, бұл дұрыс емес. Себебі бұл жөнінде ешкімге де айтқан жоқсың. Бізге айтпағанының кесірінен іс насырға шапты. Тым болмаса, маған айтуым керек еді. Қабақ, бұлай деп айтуыма тура келген үшін кешірім сұраймын әрине.